Di taman yang subur, si merpati bernama Melo menyedari anak burung kecil yang terjatuh dari sarangnya. Walaupun terpaksa menghadapi bahaya, Melo tanpa ragu-ragu terbang turun untuk menyelamatkan anak burung itu. Dengan keberanian dan kebaikan hati, dia berhasil membawa anak burung kembali ke sarangnya. Kisah Melo mengajar kita tentang nilai-nilai seperti keberanian, tolong-menolong dan kepedulian terhadap makhluk lain. Dengan tindakan beliau, taman menjadi tempat yang lebih selamat dan penuh kasih sayang.